সুদত লোৱা টকা কোনেও ঘূৰাই দিব নালাগিব। সেইটো ফ্ৰী হৈ যাব, আপোনালোকৰ লাভ হ'ব, হয় নে নহয়? এই সুদত যে টকা ধাৰ লয়, সুদখোৰবিলাকৰ দোকানখন মই বন্ধ কৰিব খুজিছোঁ। 100 টকা ধাৰ দিয়ে, আকৌ 20 টকা বোলে সুদেই দিব লাগে মাহত। আৰে, এইটো এটা কি নতুন টেকনিক আৰম্ভ হৈ গ'ল? কোনে কি ৰিচাৰ্চ কৰি কি কি উলিয়াই থাকে দুখীয়া মানুহক অত্যাচাৰ কৰাৰ কাৰণে। সেইকাৰণে এতিয়া আমি অসমত সুদখোৰবিলাকৰ ওপৰতো আমি লাগি আছো। দুদিন পিছত টিভিত পাবই যে সুদত লোৱা টকা কোনেও ঘূৰাই দিব নালাগিব, সেইটো ফ্ৰী হৈ যাব আপোনালোকৰ। তাৰো ব্যৱস্থা এটা কৰি আছো, দুই এদিনতে ঘোষণা পাবই। লাভ হ'ব, হয় নে নহয়? কাৰ কাৰ সুদত টকা ধাৰ আছে? ঠিক আছে, হাত উঠাব নালাগে দিয়ক, এইটো হাত উঠালে অলপ ঠিক নহ'ব, হয়নে? এইটো ঠিক নহয় ন, 100 টকা ধাৰ লয়, 20 টকা সুদ দিব লাগে, 30 টকা সুদ দিব লাগে। আমি অসমখন অলপ চিষ্টেমেটিক কৰিব লাগিব, ভাল কৰিব লাগিব। বন্দুক ল'লে অসম ভাল নহয়, আন্দোলন কৰিলে অসম ভাল নহয়। মনৰ ভিতৰত যেতিয়া জননী জন্মভূমিৰ প্ৰতি নিষ্ঠা থাকিব, তেতিয়াই আমাৰ অসমখন ভাল হ'ব। সুদত লোৱা টকা কোনেও ঘূৰাই দিব নালাগে, সেইটো ফ্ৰী হৈ যাব, আপোনালোকৰ লাভ হ'ব, হয় নে নহয়? এই সুদত যে টকা ধাৰ লয়, সুদখোৰবিলাকৰ দোকানখন মই বন্ধ কৰিব খুজিছোঁ। 100 টকা ধাৰ দিয়ে, আকৌ 20 টকা বোলে সুদেই দিব লাগে মাহত। আৰে, এইটো এটা কি নতুন টেকনিক আৰম্ভ হৈ গ'ল? কোনে কি ৰিচাৰ্চ কৰি কি কি উলিয়াই থাকে দুখীয়া মানুহক অত্যাচাৰ কৰাৰ কাৰণে। সেইকাৰণে এতিয়া আমি অসমত সুদখোৰবিলাকৰ ওপৰতো আমি লাগি আছো। দুদিন পিছত টিভিত পাবই যে সুদত লোৱা টকা কোনেও ঘূৰাই দিব নালাগিব, সেইটো ফ্ৰী হৈ যাব আপোনালোকৰ। তাৰো ব্যৱস্থা এটা কৰি আছো, দুই এদিনতে ঘোষণা পাবই। লাভ হ'ব, হয় নে নহয়? কাৰ কাৰ সুদত টকা ধাৰ আছে? ঠিক আছে, হাত উঠাব নালাগে দিয়ক, এইটো হাত উঠালে অলপ ঠিক নহ'ব, হয়নে? এইটো ঠিক নহয় ন, 100 টকা ধাৰ লয়, 20 টকা সুদ দিব লাগে, 30 টকা সুদ দিব লাগে। আমি অসমখন অলপ চিষ্টেমেটিক কৰিব লাগিব, ভাল কৰিব লাগিব। বন্দুক ল'লে অসম ভাল নহয়, আন্দোলন কৰিলে অসম ভাল নহয়। মনৰ ভিতৰত যেতিয়া জননী জন্মভূমিৰ প্ৰতি নিষ্ঠা থাকিব, তেতিয়াই আমাৰ অসমখন ভাল হ'ব। সুদত লোৱা টকা কোনেও ঘূৰাই দিব নালাগে, সেইটো ফ্ৰী হৈ যাব, আপোনালোকৰ লাভ হ'ব, হয় নে নহয়? এই সুদত যে টকা ধাৰ লয়, সুদখোৰবিলাকৰ দোকানখন মই বন্ধ কৰিব খুজিছোঁ। 100 টকা ধাৰ দিয়ে, আকৌ 20 টকা বোলে সুদেই দিব লাগে মাহত। আৰে, এইটো এটা কি নতুন টেকনিক আৰম্ভ হৈ গ'ল? কোনে কি ৰিচাৰ্চ কৰি কি কি উলিয়াই থাকে দুখীয়া মানুহক অত্যাচাৰ কৰাৰ কাৰণে। সেইকাৰণে এতিয়া আমি অসমত সুদখোৰবিলাকৰ ওপৰতো আমি লাগি আছো। দুদিন পিছত টিভিত পাবই যে সুদত লোৱা টকা কোনেও ঘূৰাই দিব নালাগিব, সেইটো ফ্ৰী হৈ যাব আপোনালোকৰ। তাৰো ব্যৱস্থা এটা কৰি আছো, দুই এদিনতে ঘোষণা পাবই। লাভ হ'ব, হয় নে নহয়? কাৰ কাৰ সুদত টকা ধাৰ আছে? ঠিক আছে, হাত উঠাব নালাগে দিয়ক, এইটো হাত উঠালে অলপ ঠিক নহ'ব, হয়নে? এইটো ঠিক নহয় ন, 100 টকা ধাৰ লয়, 20 টকা সুদ দিব লাগে, 30 টকা সুদ দিব লাগে। আমি অসমখন অলপ চিষ্টেমেটিক কৰিব লাগিব, ভাল কৰিব লাগিব। বন্দুক ল'লে অসম ভাল নহয়, আন্দোলন কৰিলে অসম ভাল নহয়। মনৰ ভিতৰত যেতিয়া জননী জন্মভূমিৰ প্ৰতি নিষ্ঠা থাকিব, তেতিয়াই আমাৰ অসমখন ভাল হ'ব। Aling sam apor media korte nanglitum aphan kepha pen dak nangkepale pachoro parpiklo. Pini nanglitum aphan kepha nangkok alamthe abang ke lahenlo. Kedamtang aningkan pen kevangbom je money lender mate poisa keparam, interest pen poisa keparam atum aphai batpiklo Karbi Anglong along. Kebatpik pen ajoksi nelitum along kesiman ahormu abang complain dolo, mane interest keparam, harassment kipi lahai complain do pen ajoksi nelitum abang, nelitum asong amen ke Karbi Nationalized Youth Council pulo, lapen ke nelitum pen cherap rapet lake KSA, Karbi Student Association. Nelitum songni chelangsi labangso a-step nelitum dengponlo, lake kechengsi angdeng abang nelitum kedeng ke lahenlo, Assistant Registrar Cooperative Society a department along nelitum isi alo complaint alo palelo, je ladak Karbi Anglong, Diphu Revenue Circle lapen ke Phuloni Revenue Circle. Laso dak, laso angbong along konatsi kabuli atum poisa keparam ma, lapen komatsi Karbi Anglong arlo register do ma, la alangtum license do ma ave ma pu nelitum isi alanglitum aphan isi complaint alo palelo. Alanglitum nelitum aphan nangpajidunlo, ladak ke Karbi Anglong along ke totally si license ave. Alangtum illegally si klembom. Illegally klembom pen ajoksi Karbi Anglong Autonomous Council along ke tax si lelo sekai sita. Laso pen apotsi nelitum ako puthot alangtum abangke amethang a department pen action chen ahedetlo. Nelitum alangtum aphan batai batailo, kachiningri, alangtum action chen noi pu. Tame action alangtum chen thekthe. Laso pen apotsi nelitum patumi apor Honorable DC, itum Deputy Commissioner aphan nelitum isi la memorandum pajiramlo. Laso aphi ako nelitum hadak damdet pen aphi ako aphi abangke Honorable itum Superintendent of Police, nelitum hadak ta memorandum isi pidamlo. Lasi nelitum labangso step kedeng nangkok alamthe pute lahenlo. Je kabuli pu ahormu abangke de Karbi Anglong along chotlo non kedo. Assam along Assam Chief Minister ta ningjelo, kedamtang February 2024, February 23 arni ningjelo. Alangli laso akabuli mane interest keparam atum aphan ke bon vek nangpo. Lake laso alam alangli kaningje kang ke 23 February 2024, a land patta distribution program along Basundhara 2.0 Sadiya in Tinsukia. Chief Minister halaso si ningje kanglo je interest keparam juntu la kabuli atum aphan ke Assam along pen ke alangtum aphan ke plung nangpo, lapen ke juntu kachoram vek atum, latum aphan ke sekai sitame chitu nangnelo kabuli atum aphan. Lasi Chief Minister ningje-et aphi sitame ilitum along non Karbi Anglong along abangke laso ahormu non tame sulibom la. Illegally si alangtum abang klembom la. Athema hala ilitum along ke Karbi Anglong along keklem mesen abangke lahenlo. Ladak ke kabuli atum ke vangpo, latum ke laso poisa kaparam aphan lok le issue kali latum. Main ke latum ke dak longle kenam aphan. Longle nampo, latum ladak business kaprek kaprek a business klempo. Lapen ke latum ke dak ami ata kali, dak akhan ta kali. Konat ne pen kevang. Afghanistan pen lahai along pen kevang ami asai de, akhan sai de. Alangtum dak keklemji abang kosonlo. Karbipi aphan enpo, Karbipi aphan enpo latum longle nampo. Longle nampo latum kalili kalanglang akam klempo, kedamtang ta aphong aphong ta dolo, ilitum ta theklonglo social media along ta. Latum ke non abangke hala inut dolang, Dinesh Singh Terang pu. Kachekrong ke lata Karbipi aphan enlo. Amonit ke kona amonit lone. Tame non abangke Karbi alam ta thekthe. Akur enunde si non abangke longle kenam achiri achiri. Jo lapuson si ladak keklembom. Lasi nelitum ke abangke non la nelitum asong pen non labangso kademand abangke lahenlo je Karbi Anglong arlo puke la kabuli pu atum an an kangke plung lap nangji. Athema latum kevang pen ajoksi Karbi Anglong along non inut pen inut, inut pen inut non kabuli aphai dopiklo itum Diphu along ta. Anke latum abangke mortgage mane share pen, rup pen, mate documents, bank account, passbook, ATM, lason alangtum endun lapo. Salary sakori keklem atum aphan pusitame alanglitum abang sonlo keklempo ke, ATM pin code endun lapo, salary kejang loge loge lote atum poisa lai pila. Lasonsi latum klembom. Lapen interest tame government rate ateng kali latum ke-en, kalili kalanglang aning hanglet aling si amonit cholangrai aling si latum ke-en. Mane agari enpidet, komane aphan ke ahem chinine, office chinine, kehang damte kehang dam. Jo lapuson si latum keklem. Lasi la cooperative society atum aphan ta nelitum kipu kangtung abang lahenlo. Alanglitum isi hini atum aphan license pilo. Sitame la license kipi atum tame, alanglitum la license at kedo atum aphan tame action ta che-en thekthe, lapen ke la baki juntu license kave atum aphan tame latum action che-en thekthe. Tangte latum ta arlo kopine kacherapdun dokok ma department asor ta. Nelitum pudam memelo. Lapen apar ke do-olang latum ke la Sher Ali Khan pu amonit tame la ningkan phokep soselo itum ladak Karbi Anglong arlo kabuli poisa kaparamlo. Alangli ta. Sitame license mase avelo, Karbi Anglong along tax sekai si damdelo. Lasonsi alangli klembom. Non ta nelitum damlo, nelitum arju damlo, visit damlo, adim palelo. Nelitum aphan klem aling klem kopilo klem thekpo nangtum. Jo lasonsi aphan nangthakpo. Jongsi Karbi, ilitum aphan CM Doctor Himanta Biswa Sarma itum ningjeveklo je la ke poisa kachoram atum aphan tame sekai sita interest longlelo lapen lake free lo pusi pu. Free of cost non ke tung nangnelo lahai poisa. Lasi ilitum Karbi Anglong along kopi pusi sulibom ma pulote kelang nangpangkre pulo. Lasi non nelitum ke la dak kadokave la non nanglitum aphan la memorandum along alo amen amonit amen do-etlo. Lasi latum aphan an abangke non abangke prapjin pen latum aphan action le nangpo. Lapen nanglitum along tebok terai, public atum sitame tebok terai jongsi konane kaboli do pulote nelitum aphan nangabirta iknon, nelitum aphan neli contact number pon neli tina pi-ikpo. Nelitum aphan nang contact iknon, komane share jongsi hadak kebidam kok do, komane document jongsi hadak dokok pulote nelitum hoi pen dunsi, nelitum law and order atum pen chingki pen nelitum lahai kadokave documents pen chenglo, share arup pen chenglo, nelitum latum pen olai dam lapu. Lapen latum aphan seka isi nat ta pinangnelo, 1 toka ta pinangnelo latum aphan. Kachituji akam si ave, athema latum ta kanghu pensi keklem. Lasi la tangka kechoram atum aphan an sitame kapachini lahenlo. Contact on nelitum aphan, nelitum pen law and order atum aphan chingki pen ra, ilitum latum aphan nep nang lapen phlung nang. Ilitum Karbi Anglong along lason a situation mo aphi ilitum phlung un-edet pu apor nangleroklo pulote itum un-edetji, lasi non ke i-un ko. Ilitum cherap chitu pen latum aphan phlung nang. Karbi Anglong pen lahai akhan atum aphan an padam lap nang, ilitum chak nangne. Kali pulote mo arnisi latum vangchet vangchet si ilitum aphan nangdongthipji. Athema latum non citizenship pen bomlo, Karbipi aphan ke-en pen, longle kenam pen. Ronghang sangho pen ningje pon asonthot thangthaksi neli tame kethekdun long mate kachini. Jasemet pen lahai Afghanistan pen kevang kabili atum. Ladak komane ke sakuri, chiklo jon along bainong suring kora phovet thai. Chiklo jon along kasuli un-e pen alanglitum kopine ke tangka maha chorampo. Halaso tangka maha choram along latum abangke ko-anlo alangtum interest kenji ke lake 20%. Te 20% jongsi alang kabili atum 20% jongsi interest endetlo pulotangte alangtum dormaha konat pensi choram. Lasi kedamtang apor ahut Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma alangli pangdak-etlo je lahai akabili atum aphan abangke dak pen phlung nangpo lapen tangka 20% keparam longlelo pu halabangso apor ahut panglakdet aphi pi apotsi pini Karbi Anglong pen phlungthedetlo. Hala ta nelitum arju meme. Pini mate Karbi Anglong Autonomous Council atum dak revenue longbomlo ma? Khan kabili Afghanistan pen kevang, India pen angtan adet pen kevang kabili atum, akhan atum, pini Karbi Anglong Autonomous Council aphan ko-anlo revenue kepi? Hala ta nelitum arju ingtungdun. Alangtum revenue longbomsi latum aphan pini arni anta chakbomlo ma? Mate longledetlo? Halabang nelitum arju ingtungdun. Lasi prapjin pen nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen Karbi National, komonta? Nationalist Youth Council. Oh, Nationalist Youth Council. Nelitum chelangpet pen nelitum labangso asai abangke nelitum claimji, genuine claimji, nelitum chunche tik sangse, la nelitum claimji, lapen pachun pivekji, lapen labangso kabili atum aphan prapjin pen dak Karbi Anglong pen ke toivek nangpo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen Karbi National Youth Council atum pen tame nelitum kehang padolo. Jongsi kevangjilang apor ta latum Karbi atum do pulotangte labang ilitum ajat asai sitame sodak pen tame nelitum chesong nangkokpo. Khan kabili atum ke dak Karbi Anglong nangdopo, latum bhara hem dopo, poi tangka maha parampo, komane aphan abangke tangka maha param pen pi un-epo, asupi tame Karbipi enpo. Halabang ilitum ta langding un-e lapen pi chechak un-e. Ke-ongdung nelitum evidence paklang un. Non khan atum tangka param pen tangka chitu un-e asupi kechipi, angjirpi kechipi. Non ta do, Rasul Khan ta alang ke Karbipi si anlo. Lapen lason thangthak, Rasul Khan ason thangthak si non Karbipi atum penang an akabili khan atum ke Karbipi atum aphan en pen, Karbipi atum ajoine pen alangtum penang an ajakong ta charjaklo. Labangso along inut banghini lapen ako Karbi atum tame ladak archak pidun labang ilitum mentuni ta kroi un-e. Tamo ma?